Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula ke lapha silapha kuFires Abrahams, abathi Fire Abrahams. Uphuma pha uqala leStellenbosch umfana omdala. Bendike ndanenzela ke video ngaye apho ke Kaizer Chiefs sijule ijacu nakuye ifuna ukumbethelela kwakho amahlebeza ngathi kumfana omdala, neqela leDurban City liyachukuma kwela cala lifuna ukumdonsa umfana omdala kwangathi lilona ke likhokheleyo, kodwa ngokwendaba zijikile ke baphulaphula ke umfana omdala ulindile ke into okubana naye agqibe ke izinto zakhe ahambe osayina neqela ke leKaizer Chiefs. iKaizer Chiefs izammemezela ngekudala kuFires Abrahams kwangoku baphulaphuli emva koba igqiba memezela pha ulanga lihle phili. iKaizer Chiefs ifumana umdlalo wesibini ke pha kuStellenbosch emveni kokubana ke lenkwenkwanyana ke yakwaFires Fire Abrahams ithe yabe ke ayivumi ukuya uqela leDurban City, iyakhaba ngawo wonke amanyawo yathi ayifuni ukubheka phaa kwela qela leDurban City. Loo nto leyakhokela into okubana ke ithi ibheka phaa kwiqela ke leKaizer Chiefs. Ngokonondaba ke xa beyilandelela ke le meko yakhe kufana into okubana ke naye uzosayina phaa neqela ke leKaizer Chiefs. Inkwenkwenyana nayo ke athekhayo ke leka baphulaphuli endiqinisele into okubana ke iKaizer Chiefs iyabophela ivela khwelo lihlatywe phaa ngumlumzana uFernando da Cruz, apho ke beyibeke yacaca into okubana ke ezi anazo iiplayers yena akaqondi into okubana zingakwazi ukulwa kule ligi. Uba iKaizer Chiefs iyafuna ngenene nangenyaniso ukulwa kule ligi, mayimsayinele iiplayers ke ezi athekhayo, mayingalibazisi imanagement eKaizer Chiefs ke mayisayine iiplayers ke zo athekha ukwenza into okubana ke le team iKaizer Chiefs ikwazi ukulwa kule ligi, ikwazi ukulwa ke neOrlando Pirates kunye neSundowns, ikwazi ukulwa napha eAfrika. Khumbula kaloku mphulaphula into okubana ke iKaizer Chiefs iyadlala ipha kwiCAF Confederation Cup, ibuyele kwakhona phaya ke kwiCAF Confederation Cup ke baphulaphula pha eAfrika. Kufuneka amadoda asazi isitori sawo, kufuneka amadoda athande ukomelela, amadoda ozothi xa uwathuma athumeke mphulaphuli. Ndiqinisekile ke Fire Abrahams ngomnye ke wamadoda azathi xa ithunywa athumeke. La makhongenyana omabini ke ulanga lihle phili kunye ke noFires Abrahams ngamakhwenkwanyana asemancinci asaze ngobuso ezweni ebebaleka phaa kwiqela kule Stellenbosch. Sithetha nje nawe ulanga lihle phili usayinele neKaizer Chiefs. uAbrahams uyalandela naye uyobetha ke eyakhe ke signature neqela ke leKaizer Chiefs. Injalo ke baphulaphuli ke ningake ningene ke nani ke nitsho nento okubana niva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.